Пачаясул аскарал Гъуниб магӀарде рахин. РагӀулищ гӀолохъаби гӀурус къолол къвакъвади, гӀалимзабиги рекъон имам ккведал кьабулеб? Бихьуларищха, вацал, хъазахъазул расанди, наибзабиги ургъун гохӀ бахъидал рохарал? Хьаргабиса МухӀаммадбег. 23-абилеб августалда имамасул кагъат щварабго, Барятинскияс аскаразе буйрухъ кьуна Гъуниб магӀарде гьужум гьабеян. Кьвагьи бахъун хадуса сардарасул аскараз КӀогьорисезул магӀардаса гъоркье Къарал гӀурухъе нух гьабизе байбихьана. Гьез нух гьабулаго кӀиго сордо-къо бана. Къарал гӀурул рахъалдасан Гъуниб магӀарде гӀагарлъана полковник Коконовичас нухмалъи гьабулеб аскар. КӀуядерил рахъалдасан гьужумалъ унеб аскаралъе нухмалъи гьабулеб букӀана полковник Тергукасовас. Бакъбаккул рахъалдасан гьужумалъ рачӀунел Дагъистаналъул мунапикъзабазул аскаралъул бетӀерлъун вукӀана генерал Галецкий. Шималияб, ай ХӀотӀочӀисезул рахъалда чӀараб аскаралъе нухмалъи гьабулеб букӀана генерал Тархановас. Гьеб къоялъ Гъуниб мегӀер тӀубанго сверунги ккун, Кудалисезул, Ругъуждерил ва КӀуядисезул рахъалда чӀана аскарал. ХӀотӀочӀ-Хьиндахъ рахъалда данделъун рукӀана Дагъистаналъул мунапикъзабазул къокъаби. Гъуниб магӀарде гьужумалъ унел аскаразе бетӀерлъи гьабулеб букӀана генерал Кеслерица. Сордо бащалъараб мехалда, ГъазимухӀаммадица цӀунараб рахъалдаса гьужумалъ рачӀунезул ахӀи рагӀидал, Шамил хехго гьениве щвана. Гъоркьан эхеде рагӀулел рукӀана къалиги кьабун «Ура!» ахӀулел солдатазул гьаркьал. Имамас абуна: «Валлагь, гьаб жо гӀурусазул макру буго. Гьаб рахъалдасан гьез къаси гьужум гьабизе гьечӀо. БатӀияб рахъалдаса гьабизе буго. Гьезие бокьун буго, гьаркьалги гьарун, нилъ цогидал рахъал цӀуниялъе тохлъизаризе», – ян. Гъоркьан ругел солдатазе гьарчал риччазе муридзаби лъугьиндал, имамас ЧӀикӀаса ГӀамирида абуна: «Муридзабазде ахӀейин, гьужумалъ рачӀинчӀого гӀурусазде гьарчал риччагеян». Гьеб сордоялъ муридзабаз гъоркье рехараб цо хвараб гӀарадаялъ 15 солдат чӀвана. 24-абилеб къоялъ къаси капитан Скворцовас нухмалъи гьабулеб къокъа КӀуядехун рахъалдасан балъгояб сухъмахъалдасан магӀарде бахана. ТӀупун гӀодоб накӀ лъураб рогьалилъ как балел рукӀана Ругъеждерил рахъ цӀунарал амирасул МухӀаммадил муридзаби. Циндаго пири речӀчӀараб гӀадаб гӀасияб гьаракьги бахъун, мегӀерго гьаргьардана ва как балел муридзабазде гулбузул цӀад бана. Сверухълъиялдаго тӀиритӀун ана «Ура!» ахӀулел солдатазул гьаркьал. Цо муридги амирасул МухӀаммадил гьитӀинаб лъимерги хутӀизегӀан гьенир рукӀанщинал шагьидлъана. Солдатаз кварал гъоркье рехана. Цинги кварил малаздасан харун рогьиналде Апшерон полкалъул гӀемерисел солдатал Гъуниб магӀарда рукӀана. Гьединго шималияб рахъалдаса магӀарде бахана Тархановасул аскарги ва БакътӀерхьул рахъалдасан полковник Радецкиясул къокъаги. ХъахӀлъи балелде тушманасул 1000-гогӀан чи Гъуниб магӀарде вахана. Абулеб буго, гъунисездацин лъалареб балъгояб сухъмахъ гӀурусазда аскӀоб бугеб росулъа цо вехьас бихьизабун бугилан. Пачаясул аскараз тӀаса Гъуниб росу сверун ккуна. Гъоркьияб рахъалда вукӀарав 100 муридас тушбабазул тӀоцебесеб гьужум нахъчӀвана. Хадусеб гьужумалда хвалчабаз рагъулаго, гьел муридзабаз тушманасул 104 чи чӀвана. Цогидал щулалъабазда чӀаго хутӀарал муридзаби Гъунире тӀадруссана. Гьеб къоялъ гъунисезул лъарахъги кутакаб рагъ ккана. БицӀуца багӀарлъун букӀана лъарал лъим ва лъара мухъго жаназабаз цӀун букӀана. Радалалде магӀарде рахун ратарал рохьор 80-гӀан гӀемерал солдатазда данде вагъулаго 100-гогӀан бахӀарчи шагьидлъана. Нус-нус нухалъ жидедасаго цӀикӀкӀараб къадар тушманасул букӀаниги, гьел рагъда нахъе къалел рукӀинчӀо. 25-абилеб августалъ радал имамасухъе цо мурид вачӀана, КӀуядисезул рахъалдасан гӀурусал магӀарде рахун ругилан бицине. Имам Гъуниб росулъе тӀадвуссана. КватӀичӀого Гъуниб магӀарда кисанго солдатазул къокъаби раккана ва Шамилиде кьвагьдезе лъугьана. Гьев мажгиталде ана. Мажгиталда сверун ругел рукъзабахъ данделъун рукӀана руччабиги лъималги. КӀиявго васги аскӀове ахӀун, Шамилица гьезда абуна: «Нужеца Алжаналъул хӀурулгӀинзаби тӀасарище нужерго руччабаздаса? Нужее ГӀинкъав ХӀажиясулги Даниял СултӀанилги ясаздаса хӀурулгӀинзаби рекъарал рукӀина. Жамалудин устарасул яс Загьидатидасаги дие алжаналдасан чӀужу лъикӀ. Инсан цо нухалъ гьавула, цо нухалъ хола. Нужеца рагъул кьухӀлъи хӀехье. КигӀан халатаб гӀумру нилъеца гьабуниги, хвечӀого нилъ дуниялалда хутӀулар. Дуниялалъул ургъалабаздаса нужерго ракӀалги рацӀцӀад гьаре, гьез нуж ахираталъул ажруялдаса махӀрум гьарула. Нужеца мунагьаздаса тавбуги гьабе, Аллагьасе гӀоло доб дуниялалде рацӀцӀадго ине рукӀине», – ян. Гьеб къоялъ гъунисезул мажгиталда жамагӀат гьабун къаде как балаго, гӀарадаялъул гулла михӀрабалда щвана. Гьелда къед борлъизе кӀварабани, гулла имамасул каранда щолаан. Гьедин рукӀаго, полковник ГӀалиханил ва Гъумекиса БудахӀажил гьаркьал рагӀана. «Нужго гӀадада хвезаричӀого, сардарасе мутӀигӀлъе, гьес нужее къварилъи гьабизе гьечӀо», – ян. АскӀор рукӀарал муридзабаз ва руччаби-лъималаз имамасда гьарулеб букӀана сардарасухъе рекъел гьабизе чи витӀеян. Имамас абуна, жив гьесухъе унарин. Нужер ине бокьарав чи ватани, жинца гӀайибги гьабиларилан. «Дир къасд буго гӀурусалгун вагъизе. Дунго цохӀо хутӀаниги, цадахъ чагӀи ругониги, батӀалъи гьечӀо. Жакъа лъезегӀанги дун капурзабазда данде махлукъаталда мугъчӀвай гьабун вагъичӀо», – ян абуна гьес. Муридзабаз Гъази-МухӀаммадида гьарулеб букӀана рекъел гьабизе имам мукӀур гьавеян. Муъминзабазул амирасе бищунго захӀматаб жо букӀана сонгицин жиндир аскаралда рукӀарал гӀадамал жакъаялде тушманасул бодулъ цересел кьерда рагъулел рукӀин. ТӀаса Гъуниб росулъ 200-ялдасан цӀикӀкӀарал руччабиги лъималги рукӀана. Цоял лъималгун цадахъ кьурулъа гъоркье кӀанцӀулел, цогидал гьабизе жо лъаларого, гӀодулаго рахъ-рахъалде рекерулел рукӀана.